Naiya kanja'na tu ko tau matanre jabatanna, mega duina, matanre toni abbatirenna, pappada-pada maneng tauwe. Nomoro siddi ki sappo. Nomoro siddi ki. Tapi iya ko engka lebbi-lebbi na de misseng pakalebbi tauwe, nateppu te makkada sogi bawang mi tu kurang ajara. Matanre bammi pangka'na de gaga bubbua'na. Matanre paddissengenna de nisseng kepada ko de gaga paddissengenna. Saya minta maaf. Tapi insya Allah ko barakka sempajangnge, inna sholata tanha anil fahsyai wal munkar. Itu kuncinya, Pak, masuk semua sudah ini. Itu. Jadi intinna mangukkuewe berusaha ki tapakanjaki sempajatta. Aganni pakanjaki? Pakanjaki wettunna, loki masigie. Pakanjaki baca-bacana, kesa pakanjaki baca-bacana. Iya tona rumah palae tabaca. Makkotoro ko maddoangngi poi mattaluppa, de'ga barakka'na paddoangngi tu mattalolongeng. Coba. Dan jangan merasa bahwa insya Allah, maksudnya, aja na paddoang tabang manessa makkeda tarima Puangnge. Makanya itu kanja'na ko to si melo doangeng, wedding jaji ko ya melo doang tarima Puang Allah Ta'ala, tapi ko yero imangnge melo doang, wakkeda amin, ad-da'i wal mu'amminu syarikani fil ajri. Iyatu melo doangnge sibawa to makkamingnge pada lolongnge appalang. Tabe. Makanya itu sebenarnya tu ko melo doangngi Pu Imang, to monro maccoe idi makkunraie, tabe Bu. Tak boleh keluar suara bilang amin, cukup dalam hati. Tapi ingat, mega ladde wita melo doang, pada ko de nulle malai sara makka limanna. Napakko bammi ko bapana, amin, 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 amin. Ah, gaja iye, melo doang ko jitu ko mi popana kada amin, amin. Kenapa tidak diangkat, Pak, begini? Kalau penjelasannya guru kita Ustadz Adi Hidayat, sebaiknya berdoa itu kasih lurus si, pasilempu iyaro garisi'na limae supaya ada keseimbangan. Tidak gare kemana mau garisi limatta. Engka mo? Apa ya, alhamdulillah, polo bete. Ya ko mopa iye mega duina sogi. Pasilempui. Apa susahnya angkat tangan begini, Pak? Saya baru-baru ini tinggalkan Makassar. Siaga peminta-minta ulalowi, semua angkat tangan minta uang. Dita Puang. Degaga make, di musapo. Degaga. Orang minta sama orang saja angkat tangan. Apa makna mengangkat tangan? Sangat berharap untuk dikasih. Makanya tabe, lebih afdal berdoa mengangkat tangan daripada tidak mengangkat tangan. Coba buka kitab kumpulan hadis qudsi, farafa'a yadaihi, Nabi itu mengangkat kedua tangannya. Terus Nabi berdoa, "Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Eh Puang, aringi kasi petunjuk, demi ro nissakka narempekka. Peristiwa di Taif. Nakka lima Nabitta melo doang. Orang minta sama orang angkat tangan, kenapa kita ini minta sama Allah? Maka narejjakka limai. Pura ka leppa massempajang ko Mesir Raya. Itu berapa tahun yang lalu, Siraya Parepare. Jadi ero ya meriri jalak deka. Semangat mana tim lo doang. Metta ladde imang melo doang. Oh, puru ero, puru i. Cau i. Nasai meka ya made. Made. Iya reke metta tona makkeda toka. Ningare gel tu melo doang makitta ye. Battuanna ro, napanna sedding engka tau onre macco iye mappassempajang loro, metta ladde melo doang. Karena saking penasarannya saya, tabe. Saking penasarannya, pura kumonnangnge mappateha, laoka mite waccaka magamma madde'na dewitai. Subhanallah, gurutta kalipa baja. Gurutta kalipa baja. Ini ulama. Coba, naseddi kelebihanna itu kanja'na iya ko panrita mappassempajang nello doang, na to makkamingi monri, insya Allah. Ko natarimai padonna Puang Allah Ta'ala ro imangnge, macco tokki lolongeng barakka'na padonna Pu Imang. Te semoga je sengnge imang, itu ye sengnge imang jama-jamang Nabi. Makanya dipandang-pandang enteng imangnge, Pak. Cede-cede iceri, maka nasiga engka, depa manasu anue. Rommo towi tekkasi turi ceri mi imangnge. Iya. Maka magi talisu, Mbo', naseddi pagare manasu. Wisseng tu, Pak, pura imang ambo'ku iya. Diga cukup maggere manu. Oh. Silalo nerrep balekkana. Gere iti. Untuk si. Digaga engka kare ko manasu engka sabba bawa lo bola digaga. Ada paling parah. Iya ko mega tau mate pakkampong, imang itu salang. Makkeda ro bali bolae, "Wedding silo imangnge kapang, Di?" "Kamanengka?" Nasete, "Tellu tau mate ji duangngesso." Jaji makkedaka, "Manengka?" Nasete, "Mate jolo ciddi." Iyaro pakkeaki buru'e, tappa sale ajena. Buang. Tabbampa ulunna ko batu mesae, mate toi, Pak. Na depa nilemme nang iye. Bali bolana ro. Sekalinna pura lemme iye, baja pi nilemme nang iye. Depa nilemme iye, mate si bali bolana. Jadi makkeda ro bali bolaku, "Makanja kapang dipasellei mange?" "Kaka mage nasai, makko mate-mate aja tauwe." Mapella-pella kampongnge naseng, Di. Aku pulangi wettu ero aja napuasana dan dia juga sudah almarhum. Makkedaka, "Tabe, iya perlu podangi Pu Ima, yang penting idi messellaiwi." Apa maka turu disellengenna imangnge. Makkeda mania, "De iya wissengi, Ma." Ka aja na pale tesellei ko ditissengi. Masegi gampang-gampang imangnge, Pak. Mesellei, de napada ko camat. De napada ko kepala desa, bupati. Ini meninggal, ini langsung ada PJ-nya. Ko imang, jangan coba-coba. Ini tu maderring ke masigi makkeda tana apa tu tana imang itu, pekko tana mittana dia aga passilina. Kan begitu. Makkuke tu manu tu, Pak, engkana harapan cedde nasaba megani tahfiz, megani hafiz Quran. Begitu. Jadi imangnge kasi turi salah, mo balawoi manre, imang itu salah. Makkeda kata aja je turi imang, mo balawoi manre itu masalah. Paggalungnge tasalah, ko puri mappassangke de ningerrang imangnge. Makkero, tacoba-coba mui, dega pasusakkana. Kembali kepada persoalan. Jadi, kanja'na ko tolo mabberjama Bapak Ibu yang hadir, ko ditissengi millau doangnge, accoeni. Insya Allah, bukan bid'ah. Nabitta lagi sini tomatoa malebbi kengke adere. Naengkalinga karebe makkeda ero yasengnge Uwais, itu adalah orang yang makbul doanya. Sampai napodangngi sahabat e Sayyidina Umar, "Umar, kalau engkau ketemu dengan Uwais Al-Qarni, mintalah didoakan." Kenapa? Dia itu adalah penjuru langit. Bettuanna to matara paddoangeng. Jadi, masih banyak riwayat lain, bahkan Nabitta, biasa tengkalinga tu, nabaca pakkatobbae. Nabitta wettunna menre mimbara'e. Tangga pertama dia bilang amin, tangga kedua bilang amin, tangga ketiga bilang amin. Setelah turun ditanya sama sahabat, "Ya Rasulullah, saya mendengarkan kita ucapkan amin tiga kali. Ada apa dengan Rasulullah?" Maka Nabitta, "Saya didatangi oleh Jibril dan Jibril berdoa, saya diminta fakul amin. Engkau katakan amin." Maka Rasulullah mengatakan, "Fakultu amin." Upaui makkeda amin. Artinya apa? Jibrilu berdoa, Nabi Muhammad mengaminkan doanya Jibril. Aga sikanjana ko tu pura melo doang, to majjama-jama, engka makkukkuewe de nami majjama ko pura massempajang. Saya juga heran. Coba buka hadisnya itu. Ma min muslimaini, tiadalah dua orang muslim, yaltaqiyani, yasengnge yaltaqiyani, bertemu di mana pun dan kapan pun. Di masjid sudah salat, di luar masjid, di pasar, fayatasafahani. Majjama-jamaki, dua ki majjama iye. Illa ghufira lahuma, melainkan Allah mengampuni dosanya keduanya, qabla an yatafarraqa, sampai dia berpisah. Makanya tabe, pura manenni nala sara panrita iya tu. Orang Pinrang ini tidak perlu bingung, ada bilang begini, ada bilang begini, kembali aga biasa nasa gurutta. Itu, dena tu tapusing. Gurutta kue Japar Sanusi, gurutta Kali Pabbaja, gurutta Kali Ambo Dalle, panrita iya tu. Makkedaki mitau ka tama ranaka, mau gurutta mitau tu tama ranaka. Saya minta maaf kalau sedikit ini, Pak sekalian. Iye, hati-hati ki. Jadi, ko to pura massempajang, makanja itu tu majjama-jama. Mega kelebihanna, Pak. Bahkan itu ko tolo mabbere jama, natarima mabbukkengeng Puang Allah Ta'ala amalae. Yasengngi mabbukkengeng mabbalesse. Pamanya melliki lasse sibalesse. Meka melli lasse sikarung supaya masiga tapahang. Makkeda pabbulu lasse e, taddampengengka Ustaz, engka to tu buah. Pokokna sikarung wala, bonya togi laleng ulekeng mapai wala maneng. Makkotoro ko massempajang berjamaah tauwe, natarima mabbukkengeng Puang Allah Ta'ala amala'e. Jadi engka laleng kiru-kiru parengngeranna, sade mo kiru wala to. Itu kan jalo ketulung berjamaah. Bahkan idi to pabberjamaah e, ko to malasa nengkaki ko rumah sakit. Bennengngi tite malaika'e mallaporo. Degaga to messalai berjamaahna. Eh, Puang, malasa kasi pabberjamaah ladde iyaro. Makkeda Puangnge, tarima berjamaah iya amala'na. Magai? Nasaba bennengngi de namalasa engke ko masigi'e. Kanja'na tu. Mateki baja sangadie, makkeda pakkampongnge mate pabberjamaah. Makkeda tau, insyaallah, laleng asalamakeng tu nola. Iyana naseng tauwe cau tongeng mani kasi na de nalo masigi. Iya kada, alhamdulillah. Yapo naseng kasi tu seri nesso matewe, mate mani atu ni patama masigi. Makkeda pakkampong aga yaseng ke, cabana de namate, de natama masigi. Makkeda pegawai sara, pekkoni, Ustaz e, ka maga si tu abbici-bici nasa, pekkoni carane, ka maga nasa, de je nengka lo masigi. Kada ka, sellaga. Kede sellakai, assempajangi. Iya nasellemmo, sempajangi nasa, pekkoni, de nengka lo masigi kada ka. Yolo pi Puangnge missengi tu. Namagampang mi paddoanna to makku itu, poda bappo kadeng kitui. De upagguru ki, de, makkeda to, Mak. Engka itui. Aga gampanna to, ih. De namalampe paddoangenna to makku itu, pakke itui. Mana kapan tau la ilaha illallah. Tissemmo je, Pak, kutulu masigi. Tissemmo je kutulu masigi, itu pengubbi'na Puang Allah Ta'ala iya tu. Tania pengubbi'na niga. Hayya 'alas shalah. Weh, usapajang. Hayya 'alal falah. Woi, mari menuju kemenangan. Sininna iyatu tau engkae salai balu-baluna, salai bolana, nalo mabbere jama, maka dia sebenarnya menang. Siapa yang dikalahkan? Asy-syaitan. Pakanjaki ta. Jadi jangan malas, jangan ragu, tinggalkan aktivitas karena datang sholat berjamaah. Makkunrai borane, laoki pa masigi. Apalagi ko yulle kalima siwenni ko masigi, subhanallah. Iya mo tu bawang tu sempajang subuh ta bawang, dua rakaat saja sebelum subuh, luar biasa pahalanya, kata Nabi. Rakaatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat sebelum subuh jauh lebih hebat daripada dunia beserta isinya. Makanya saya beri bahasakan begini. Sebenarnya tu, Pak, ko de tolo massempajang subuh masigi e, mabbere jama, makkabbiang loppoki tu. Makkabbiang loppoki, aga yabbeang, lino lolongi sa tabbeang. Aga ro lino lolongi sa, de ne di securita. Makanya ko engka biasa makkeda ustaz engka janda kore. Ka mana ke janda nasawe pokokna aslinna. Janda semakin di depan. Makkeda ka masih ada di atasnya itu, kede aga laku dua rakaat sebelum subuh. Kede manengka laku itu siddi mi janda iya wala mana siddi lino. Ini jauh lebih hebat, Pak. Maknanya bahasa saya motivasi orang. Artinya apa? Sholat subuh itu kenapa banyak pahalanya dibanding dengan sholat lain? Karena memang subuh tantangannya luar biasa. Maka kata kuncinya, apa saja pahalanya menjanjikan, yakin tantangannya pasti berat. Jadi lima tu sempajang dikaccoe ke sempajang berakka sempajang subuh itu. Neto na tu kaminang makaraji. Sama tahajud, tahajud itu luar biasa nilainya, tapi tantangannya luar biasa. Wettu macekke, wettu tekko, wettu tinro, wettu sikalopa. Kemana kuro? Engka toje wita masiga mappahang. Amo sikalopa tappa napahatto. Detto no dia lupai ero, tette ni ero. Tabe si minta maaf ini. Itu. Jadi pentingnya sholat berjamaah. Seterusnya Bapak Ibu yang hadir, yakko makanjai sempajangnge sesuai dengan tema. Kita jadikan sholat sebagai sarana mewujudkan sifat tawadu, disiplin, sabar, jujur dalam bermasyarakat. Iya ko makanja sempajanna tena nala maneng iyaro. Jadi bahasanya seperti apa? Sebenarnya sempajangnge Bapak Ibu yang hadir, Sininna yakkattai lino ahera, kemana ko sempajangnge? Magi pale nakamu patuli massempajang? Mereka belum paham dan belum merasakan. Sampaikan dia. Demi tu napahangi, gangkana depa narasakangi. Iyatu idi rasakangi pattahajud e, Pak, masaraki ko yella tahajudta, iya ko irasakani barakkana tahajud e. Kan begitu? Padami pabbere jamaah e. Terlambat mi bawa ko subuh liwa nennetta. Nasaba maga irasakani barakkana, kan begitu. Salamanna itaja, maji depa naloroi, maji depa nassarai, maji depa namangaribi. Ko taliku tappa subuh, tappa dega mennu-mennu yengkalinga, padahal purani tebang. Maselaki tu, manennengi, astagfirullah, dituku terlambat. Tapi rita sedih, wih, napi pura bate, alhamdulillah. Samanna seddi tedde manengngi rulingngi dalle'e. Saba riota sini tu matoa malebbi kengki hadir. Iri sesena tu pabbere jamaah. Makanya, Bapak sekalian, bagaimana supaya lebih mudah melakukan ibadah? Ada dosen saya namanya Profesor Doktor Muin Salim. Dia bilang begini, siapa yang ingin mudah melakukan ibadah, jangankan katanya sholat lima waktu, tahajud pun mudah dilakukan. Apa resepnya? Ketika saudara berdoa, tak ada yang diminta kecuali, "Ya Allah, rahmatilah kami dalam beribadah." Monri piti lo, umpamanya purani maddoang, massempajang sunna'ni, sudah sholat sunat, doa pribadi namanya. Ko doa pribadi ini, usahakan ini diminta dulu. "Ya Allah, rahmatilah kami dalam beribadah." Mo pekko rejjinna pakkasiwiangnge, iya ko mamasei Puangnge, insya Allah. Makanya ko tolo massempajang, aja talellung appalang, tapi pammasena Puangnge takkattai. Iya ko appalammi talellung sala cedde, ko cedde mi de talao. Tapi ko pammasena Puangnge takkattai. Nako poleni pammasena Puangnge, degaga pakkasiwiang marejji tapagau. Makanya ibacai sebelum kita takbir, "Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi." Idi mi wakkattai Puang. Rio talupurennu. Insya Allah, namo ibaca iyaro ko de tissengi bettuangenna, de to tacocok. Sikanja'na tu yissepi bettuangenna supaya mattuju atie. Idi mi wakkattai Puangnge, riota utuntu, rennutta utuntu, insya Allah. Ko melo mabbarakka sempajang tapa, insya Allah. Na iya to ko makanja niatta lo makkasiwiang, purani nangi melo iyaro turu tillau, "Ya Allah, rahmatilah kami dalam beribadah," insya Allah. Makanya Bapak Ibu yang hadir, terkadang engka toi runtu marejji pakkita mata mite lo makkasiwiang, tapi bagi mereka itulah kesenangannya. Contoh, biasa ki runtu tau massempajang pacciddi mi ajena. Luar biasa perjalananna kasi lo masigi. Pura tolo runtu, siddi mellang matanna, tapi de nulle jokkae. Ito siro butae magala jokka, tapi buta. Nah, jaji makkeda ero mellangngi matanna, soronni kursi rodae, iya pa mappattuju. Jadi, iyanaro saya saksikan sendiri, Pak, kejadian di Pangkajene. Nah, jadi inaro sorongi, kita ero, nappa inaro nang ero makkita ero, de nulle jokka, inaro isorong, alena mappattuju. Pas sampai depan masjid, iyaro nangnge buta ero kasi makkapesa ni tama. Iya tosi ro mallangngi matanna de nulle jokka, maggalinro pole ko kursi rodae, rejjinna. Tapi saya berpikir apa? Makkoniro ko mamasei Puangnge, ko pakkasiwiangnge dega marejjing napagau. Makanya aja to hera, ko engka tau serru matanna, maloppo taunna de nite masigi e. Pakkatongatto tau makkuatu. Ko ite loppona pai. Masua pakkitanna, mega duina, jama-jamanna luar biasa. Tidak bisa masuk masjid. Apa intinya? Degaga pammasena Puang. Aja natapusa. Salamanna nggak mita aja numanenna, degaga pammasena Puangnge. Makkoro bawang. Jadi tania tu eganganna duina tauwe namarummu makkasiwiang. Tania atanreanganna pangka'na tauwe namarummu makkasiwiang. Justru kadang terbalik, megai waramparanna sibuk untuk lino, dega pammasena Puangnge, marejji tama masigi e. Makanya kita ini bersyukur, Pak. Cece to melo masigi, masara ko to masigi, pammase maraja, akkatani masa itu. Nah, iya ko ini sempajatta mabbarakka, insya Allah. Tatto-tattotta bawang, engka maneng tu hikmahna massempajang, engka roko, engka sujud dan sebagainya. bahkan bacaannya pun luar biasa nilainya. Apa makna sebenarnya berdiri, ruku, dan sujud yang saya pelajari? Ternyata berdiri, ruku, dan sujud itu adalah miniatur kehidupan sebenarnya. Gambaran hidup. Bettuanna iyako tettokki aja mo mutalliwe-liwe. Kamato tu matu nangka muroko sapo. Iya ko roko aja mo mucapa. Kamato tu matu nangka musuju. Idi suju aja mo tapatturennu. Kamato tu matu nangka tatettong. Kan begitu. Iya ko mabbarakka i tettong roko'na suju'na tauwe, de namarommo ituna-tunai tauwe, Pak. Makanya iyakko engka tau matanre dalle'na, matanre pangka'na, tapi de nisseng pakkalebbi tauwe, tidak bisa menghargai orang, yakin nggak depa nabbarakkaki sempajanna. Mala makkeda gurutta Sengkang, iyakko engka tau muruntu, rajin massempajang, mabbere jama, tapi kurang ajara, sure lisu paresse sempajanna. Tania apa? Tidak ada akhlak. Justru sini tomatoa malebbi kengka diri tabe. Jangan sampai ketauhidan kita diperkuat, tapi akhlak tidak ada. Minta maaf. Nabi disanjung oleh Allah bukan karena persoalan ibadahnya. Coba buka Al-Quran. Nabi itu disanjung oleh Allah bukan karena persoalan ibadahnya, tapi wa innaka la'ala khuluqin azim. Idi'na Muhammad coppo'na ki to makanjai sipa'na. Artinya apa? Disanjungi Nabitta ko Puang Allah Ta'ala nasaba akhlakul karimahnya. Ini penting. Jadi idi engkai jabatatta, ya, pakai mattulung, aja tapake panrasa-rasai tauwe. Mo tanda tanganna maka to rejjing. Toga teppu de to gaga. Pura matokka mancaji ponggawa, Pak. Ponggawa biccu. Kepala sikola. 11 taunna kepala sikola, degaga guru upanrasa-rasa gara-gara tanda tangan. Malo podangi kenro-kenro ka taruntu je'na. Saya ketemu salah seorang kepala desa waktu saya ke Kalimantan. Ada kampung di sana namanya Muara Talake. Saya temu kepala desa. Saya, Ustaz, diangkat jadi kepala desa. Alhamdulillah, de upanrasa-rasa te kasi nasaba tanda tangan. Mungkin ro kanasa muruntu. Okko to alaku cocok ni tu Pak Desa. Nasaba iyaro aga pura de natoddokka, saya berusaha dekati mereka. Laku cocok ladda ni tu. Pangka to tu tau ko de natoddok, de najampangi ro toddo, de kali iko de mutoddok kapura. Ina tu laku cocok Pak Desa. Iya ko to makkampi tau, aja na to pappada ko to makkampi tedong, iyaro malere tu ribampungi. Aja. Dekati dia. Itu kan begitu, Pak. Saya sampaikan guru-guru itu waktu saya dulu. Mungkin roka muruntu koto, koto tanda tangangi. Koko lalangi di gabangko, jongkok ko, ko lekamu. Iya tu na tu laku musinga matu makkeda we kanja pa kepala sikola ero. Ko mopa kina to pensiun. Iya tu tasinga-singa matu. Iya tu na tu pas kela siaga ke betana cedde mi iyaro pas kela, tapi nilainya pada orang luar biasa. Tabe, tabbuluki idi najello Puangnge engka jabatatta. Pada-pada idi to masawala dalleta, jangan bangga dengan rezekinya. Anda itu dibilang kaya karena ada orang miskin, Pak. Malah banyak orang kaya sukses itu karena bantuan orang miskin, Pak. Kalau tidak percaya kita, tetto no baja ko yolo no pasae. Niga lurengngi barana to sogi. Tau peddi tu. Maga nabikinne ciamani to peddi makkaroba. Tulle dipakkaroba baratta tama pasae. Siapa yang cuci mobilnya orang yang kaya? Itu pembantu. Siapa yang bersihkan rumah besarnya orang kaya? Itu pembantu. Artinya apa? Anda sukses karena mereka. Masa ki ga sogi benengi diga tau peddi? Pada mu iya. Masa gasa biccu ko diga tau luppo? Iya mitu nakkeda te biccu sasi pa engka tau maluppo. Coba na pada-pada maneng muki digaga. Tuh, engka mi maluppo kalau wi biccu na ustaz kasi. Ini kan begitu. Iya ko alaleku matoa jokka ha. Makurang loppo, Mak. Kan begitu. Apa guru, betul dia apa guru ke aja mau talliwa-liwa. Engka toje tu maderri, we, depa nasiaga duina, depa nasiaga jabatanna, sembarang je napodangi tau kasi, we. Cinampa ni maccarama sasaka, ba, Puang, ba. Sengka de engka mi naloi binena boseka, ba, ba. Menre ka maccarama, dina kan 10 menit. Engka lisu pe makke mata cinampa mi, ada kui. Asi dina makkada. Kala, musi jakko makkumuraku, dina tu cucu minri Bu Aji Pak Nuni. Madde, engkani punni acara macai. Mata cinampe musas. Ih, dina genne 10 menit, tata nasengi sebelumna menikah saya hubungiki. Mata cinampe maka tak dampeng kampung aja kenangi maka cinampe ni. Kega ero kega jallo i. Baik, de ukedo. Apa witoro kumallagi tauwe. Tapi macella matanna. Jallokanga. Maka keru Bu Haji. Makkeda ustaz sistem ero, itu tamu. Saya tuan rumah di sini. Tak dampeng kampung Haji. Dewi saya makkeda tamu ero. Coba bayangkan, Pak. Seddi mana pembelajaran ero. Kalau tidak bisa ki menghargai orang, jangan harap Anda bisa dihargai. Tapi kalau Anda bisa menghargai orang, maka orang pun menghargai saudara. Insya Allah, guru ki, Pak. Tabe, saya minta maaf. Saya bukan berarti bahwa saya ini akhlakku lebih luar biasa, tidak. Tapi mari kita semua minta petunjuk pada Allah supaya kita bisa menghargai orang. Iya. Na iya kanja'na tu ko tau matanre jabatanna, mega duina, matanre toni abbatirenna, pappada-pada maneng tauwe. Nomoro siddi ki sappo. Nomoro siddi ki. Tapi iya kongka lebbi-lebbi na de missa pakalebbi tauwe, nateppu te makkada sogi bawang mi tu kurang ajara. Matanre bammi pangka'na diga bubbua'na. Matanre paddissengenna de nisseng kepada ko diga paddissengenna. Saya minta maaf. Tapi insya Allah ko barakka sempajangnge, inna sholata tanha anil fahsyai wal munkar. Itu kuncinya, Pak. Masuk semua sudah ini. Itu. Jadi intinya mangukewe berusaha ki tapakanjaki sempajatta. Agani pakanjaki? Pakanjaki wettunna, loki masigie. Pakanjaki baca-bacana, kesa pakanjaki baca-bacana. Iya tona rumah pala e tabaca. Biasa ke makkutana, kada aga je makanja pappangupureng sasko tu massempajang duha. Ada ko Ayatul Kursi nasa de wapalai. Aka adduha nasa de tu wapalai, Pak. Ada ko aga tapal nasa kulu Allahu bawang, ada kulo den ri pumpa witu maka ada kulu Allahu. Iya na tu tabaca. Artinya sini temu-temu lebih ke hadire, kega malengu ina tabaca. Yang ketiga, pakanjaki paringerrangnge. Pekese pakanjaki paringerrangnge. Iya garo yasa makanja paringerrangnge mappamula buat takabbir lettu mabbere selleng turi makanja paringerrangnge. Tania, dega mullai. Niga nokkoe. Iya ko to massempajang, Pak, kira-kira pada matokki tu, de nawedding lennye paringerrangnge ko lino, nasaba lino yonroi. Tette iya tu, iyami yasengnge khusyuk, makanya bukan khusyuk orang yang ingatannya baik, mulai takbir sampai salam. Bukan definisi khusyuk itu. Tapi definisi khusyuk, ko taseddingi lesse tapattuju si, lesse si pattuju si. Iyanatu khusyuk. Berarti maringerrang mukki. Pangka tu je massempajang, Allahu Akbar, maccenni tama pasayu. Pura mani mabbere selleng, salama sempajang appale. Makanya nappagguruang gurutta Profesor Doktor Quraish Shihab. Makkeda gurutta, akkuragai laloi pakanjaki paringerratta ko nappaki tettu makkeda meka massempajang, Puang. Issengngi jolo aleta keda meka massempajang. Makkotoro kotoroko iya patatokko pole rokotta ko tisseng aleta makkeda roko kappo massempajang. Makkotoro koto suju, suju kappo massempajang. Aja mu tapuadai, maccomi bang ati mingerrang, insya Allah napattuju tu paringerrangnge ri Puang Allah Ta'ala. Jadi ko makanja'ni wettunna, tuma'ninana, baca-bacana, paringerranna, engka upaciddi. Apa itu? Hindari pantangan. Mo makanja iya paewe, ko tapagoi pantanganna, tau nakenna asam urat, narekki pabbura asam urat dottoro'e, tapi tuli manreki lasse, de napaja. Nasaba magai tanrei sapana iyaro lasatta. Makkotutu ko massempajang tauwe. Pura massempajang tengnga benni, pura massempajang subuh, millau doangngi, pura millau doang, marrumusi. Sapana itu sempajangnge marrumusi. Millauki dalle halala na barakka, tapi lettuki pasae mulangge olata. De na barakka iya tu nasaba magai, sapana sempajangnge tapagauki. Manessa mopa? Mape na mega bengngabami je seddi tu e. Mapeddi amputuku loka mapparessa. Makke dottoro e, lebbi asam uratta, Ustaz. Jadi, kade, ke pabbura talae, tapaccappui, tapi hindari pantangan. Jadi, makkeda kaga pantanganna, Dok? Nasa, jangan makan telur. Kak, beh, wettu ammulukeng adakku je, Dok, te. Nasa idi mani lo poda tomi naseng. Maka aga pi naseng, jangan makan lansa. Ka wi, wettu lassi tu, wettiru. Makkeda pokoknya, Ustaz, makan obat ini hindari pantangan. Saya kasih obat, saya kasih habis obatnya dokter dan hindari pantangan, alhamdulillah. Paja mapeddi amputue. Nasaba magai, mabbarakka nasaba ibelaiwi sapana. Nah, yapo anggotaku ro siapa aja mure, ala kulo mapparessa naseng pole mukka. Ka magi pole mucapa aja mure. Ana sa dottoro e kade kurangi rokok. Ka ma pole mucapa aja mappelo. Makkeda dia na kurang ko dewa pelo. Ka pekko yaseng nase. Ka ko wale tacci dikurang moi. Na makkeda mi dottoro e kurangi rokok adaku. Ciako paja mure sappo ko makko itu. Kenapa? Karena napagau isapana alasanna. Mudah-mudahan napabarakka Puang Allah Ta'ala, taddampengeng ko tappasala. Mari kita salat berjamaah di masjid, insya Allah keberkahan luar biasa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله عليه وسلم. والحمد لله رب العالمين ببركة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد. صراط الذين